Nyob zoo cov phooj ywg hab tsoom Moob kws koj taab tau koom kuv rau ntawm nuav kuj yog Moob Global TV, yog has xov xwm tawm kws nyob rua huv teb chaws Amelikas. Es nub nua yog Thursday, yog nub tim 9 kaum ob hli ntuj xyoo 2021. Es kuv tawm fuab cuv nuav yog rov qaab tuaj tham xov xwm tej qhov tseem ceeb kws muaj rua ntawm kws lub nplaj teb peb nyob ntawm nuav rua peb sawv dlawg koom nov thoob ntuj, es caw koj lug koom kuv xov xwm rua ib ncua tom ntej. Es nub nua yuav lug mus tham xov xwm nyob rua huv Amelikas teb chaws ua ntej, ces ntu kawg mam li tham xov xwm txawv teb chaws ua qhov xaus rua nub nua. Es xub thawj lug mus tham txug tau fuab cua ntawm peb nroog Ntxaib nuav ua le kws tej fuab cua ho yuav nyob dlej caag rua nub nua hab peg kig. Es nub nua kag yog nub Thursday has tas thaum sawv ntxuv yuav lug snow tshauv me ntsis, ces thaum yav lig yuav nyuaj kaaj zog tuaj lawm kom qhov suav nce txug 35 degree Fahrenheit qhov no kawg ib chim 22. Ho nyob rua kaj ntug peg kig nub Friday peg kig ntawd has tas yuav lug snow rua ntawm peb nroog nuav, Saint Paul, ib cheeb tsam ntawm nuav hab tag nrho yav qaab teb Minnesota hab rua yav qaum teb me ntsis, ces kuj yuav lug snow rua peg kig yog nub Friday, qhov suav yog 30 degree, qhov no yog 22 rua peg kig. Ho nub Saturday tuaj tas yuav tshav ntuj quas lug tuaj lawm ces yuav suav mus txug 30 degree, qhov no 24. Ces txhais tas nub nua peg kig ces peb ntsib snow, kom nub nua tsis tau muaj snow ntau npaum caag kom peg kig yog qhov ntau. Mas nub nua kag ntaub ntawv tau has tawm tuaj tas kob snow kws yuav lug rua peg kig nub Friday rua ntawm peb Minnesota nuav. Mas kuv muab tham rua peb tas kob cua los peb tas kob kws cov snow no ces puab ntswj rua sab thaj les Pacific lug, has tas thaum nws lug sab tid lug ces kuj no lawm ces kuj lug sab tid lug moog, ces thaum lug txug peb Minnesota nuav ces kuj tau pib khov lug mus ua kws cov snow poob lug moog. Has tas nyob rua kws peb nroog Ntxaib nuav kag mus rua yav qaab teb rua nraag Minnesota nraag mas qee thaj tsam yuav ntsib le kws 2 mus rua 8 inch ntiv teg sab ntawm cov snow poob saum ntuj lug moog. Ho nyob rua ntawm kws lub zog uas Owatonna mas yuav muaj 7 rua 10 inch ntiv teg sab ntawm snow. Ces qhov no peb tas kaj ntug peg kig ces peb tsum tau phob prepare kws yuav txais tog ib kob snow luj luj rua peg kig ntawm peb nroog Ntxaib nuav. Yog le ntawd tseem ceeb yog peb tau saib fuab cua peg kig ntawd yog ib nub kws peb tau txuag hab tiv thaiv hab ceev faaj nrog txuj kev tawm rooj, es peb txhaj le tsis ntsib teeb meem rua kaj ntug peg kig ib nub kws snow rua peg kig yuav lug ntau heev. Raws le kws cov tuab neeg kws txawj hab paub txug tej fuab cua tau kawm tau has tas yuav lug rua ntawm peb nuav rua peg kig, hab nub nuav los lug me ntsis kom peg kig qhov yuav lug ntau heev kom nub vas xaum ces kuj tshav ntuj tuaj tsis muaj lawm. Xwb mus tom ntej kuv coj peb lug mus tham txug tas kab mob 19 nyob Minnesota nag hmo kws nub Wednesday yog vas thib 8 nag hmo ntawd. Minnesota muaj kev kis le caag muab tham rua peb tas nag hmo ntawd xwb, xeev Minnesota cov tuag kuj tuag coob. Nag hmo kaam tuag yog 75 leej tuag tshab rua nag hmo. Ho xws le kws cov kis tshab yog 3140 leej kis tshab. Ces muab xam le muag tas tag nrho Minnesota lug txug nag hmo twb muaj txug 947408 leej, yog cov kws kis ib zag lug lawm, ho cov kws tuag tag nrho twb muaj 9774 leej moog lawm. Mas xws le nag hmo mus rua huv no mas tseem tshuav 1321 leej tseem pw tom tsev khuv mob, dlua le ntawd yog 321 leej yog cov pw rua hoob ICU. Es nua xab phob ntawm Minnesota mas nag hmo tuag 75 leej na. Mas kuv muab tham rua peb tas ib qho kev txaus txhawj txaus ntshai kawg kuj tseem tau hnov tas nyob rua nraag kws Milwaukee nraag los puab tseem noj peb caug hab no raws kuv saib cov xov xwm, Moob tseem noj peb caug hab no ces tseem muaj kev mus pov pob lauj, tseem muaj txuj kev kws tas muag khoom lauj tej ntawd. Peb cov thawj cov Moob lub caij nuav kuj tsis yog caij peb noj peb caug lawm, mej twb hnov kuv tham qhov xov xwm kws tas nub tim 27 kws 1 hli ntuj puab lub tshoob rua nraag Milwaukee County, ces cov nyob California tuaj koom muaj 12 leej kis mob, 12 leej ntawd muaj tsib leej cov kis tus kab mob tshab Omicron. Ces ib qho kev txaus txhawj kawg tam sim no kag, Milwaukee nraag los kuj kev sib kis mob ntau tuaj, ces peb Moob los kuj tseem cov coj yog cov tseem ceeb kws puab tsis xaav txug tas peb txuj sa tseem ceeb dlua kev lom zem hab kev nyiag txag. Ces cov coj los puab tseem kws npaaj ua lom zem tej yaam kws tas tsis tau tsim nyog yog caij ua lom zem. Ntxiv mus tom ntej kuv coj peb lug tham txug Xu Ni Xa Lis yog peb Moob huv Xeev Phos tus ntxhais kws yog tug kws peb tau hnov hab tau paub ua ntu zug moog thaum lub 7 hli ntuj xyoo nuav kws mus sib tw rua tim Tokyo Olympic kws tas tau muaj kev yeej ntawm kws kib kub kib tooj kib hlau lug rua teb chaws Amelikas nuav. Nws twb tsis tas lug rua Moob xwb, lug rua teb chaws Amelikas nuav hab lug rua Moob thoob ntuj. Yog li ntawd has tas nyob rua nag hmo ntawd tau hnov tsab xov xwm kws Sports Illustrated Female Elite kws puab yog tsab xov xwm puab tau muab sau tas xyoo nuav ces puab xaiv Switzerland hluas tug kws name of the year. Wow, congratulations. Puab xaiv tag nrho cov nab kis las quas puj na. Cov nab kis las quas puj nyob teb chaws Amelikas nuav cog quas puj cov nab kis las tag nrho lug moog. Ces twb tsi yog tas moog James xwb, ncaw npa ntau npa kab tob, txhob txwm kab tob tsi muaj, ncaw npa ntau npa mus rau txhua yam txhua tsav kws kis las nyob teb chaws Amelikas nuav. Ces puab faim quas puj ces puab xaiv Sunisa Lee hluas honor person of the year. Ces yog qhov zoo heev rau peb Moob na. Mas tsawg tsawg tug kws tsawg tsawg zag kws peb Moob xwb mus txug qhov nuav, no mas peb cov Moob yuav tau hlub cov ntxhais na. Mas kuv muab tham no peb Moob na, peb Moob Nplog mas puab hlub cov tub dlua cov ntxhais na, kuv paub lawm. Vim kuv paub tas ib co mas puab yuav xov tooj rau cov tub, puab tsis yuav puab cov ntxhais na. Mas cov tsev neeg no mas puab xav yaum kev. Koj yuav xov tooj rau koj tus tub ces koj txom nyem na. Koj yuav rau koj tus ntxhais, koj tus ntxhais paub mus Facebook tso dluab muab Meskas tham ne, tau nyaj ne, ces koj tseem tau nyaj lawm. Kuv txhaj qha Moob Nplog qhov no kuv qha ntau yim lawm hos. Kuv paub tas puab yuav xov tooj puab tus tub, puab tsis yuav puab tus ntxhais, thaam nkauj tag nrho ib yam. Kuv tas tij laug kwv, cas koj tsis yuav koj tus ntxhais na? Yuav rau tus ntxhais tau nyaj na, koj yuav koj nam tub, nam tub coj mus tham hluas nkauj xwb ne, ces tsis poob nyaj na. Puab xav xav tas, ua Yeej Xeeb, koj hais yog lawm. Kuv twb muab yuav tus tub tsis thim lawm tsis muaj nyaj lawm ne. Vim mej tsis paub tab ne. Koj muaj ntxhais zoo nkauj, yuav xov tooj rau ntag hos, kom nws paub mus Face tso dluab zoo nkauj ntxag, muab Meskas hauj lwm tham tau nyaj. Tej zag kws muaj cov nyob nrag nroog Vias Cas, tub lag tub luam muaj nyaj yuav koj tus ntxhais moog, koj kuj tau vauv tau neeg tsis txaj. Es koj yuav xov tooj koj tub, es koj tsis hais tsis yuav koj tus ntxhais, koj nam tub nws muaj leej twg thaab na, nws tseem mus tham hluas nkauj tej ntawm koj xwb ces poob nyaj, tseem poob npav hluas nkauj ne. Ces kuv hais puas yog mej xav puas yog? Yog nas taub teg na, qha rau peb cov Moob Nplog na, kom yuav tsum pom hloov qhov no na. Hnub no Sunisa Lee twb mus rau number 1 ntawm peb Moob tag nrho hab rau Meskas, mej tseem mus cais mej cov ntxhais na. Qhov no mas kuv muab hais ib nyuag nyav zog kom thov txim. Xwb mus tom ntej peb tig rov qab los tham xov xwm nyob rau Amelikas teb hab txug le kws Taiv Vam hab teb chaws Amelikas. Es muab tham rau peb tau nag hmo ntawd mas lub kab xuam kws saib txug kev tiv thaiv teb chaws Amelikas teb puab tau hais cov lus tawm tas puab yuav tiv thaiv Taiv Vam. Ces txhais tas tam sim no kag mas puav tas lub as thiv tag los no na, mas Suav lab tau muaj kev koom npas rau ntawm kws thaj les ces taib, muaj cov nyob hoom kws tso nplaum saum ntuj los moog, nyob hoom kws yas cov tua rog tuab si, muaj kev koom npas nkoj lub si, puab yam nkaus li kws puab yuav moog tua Taiv Vam, ces puab koom npas rau thaj les ces taib. No ces nag hmo ntawd kws Amelikas lub qhov chaw saib txug tub rog tau has tas Amelikas yuav txhawb nqa hab yuav tiv thaiv hab yuav kws paab kom Taiv Vam yuav tsum muaj lub dlaag lub zug rau puab rau yaav tom ntej. Qhov nuav yog qhov kws sai sai rau yaav tom ntej moog puab kuj tsis qha tas puab yuav muab dab tsi rau Taiv Vam, kom puab tas puab yuav booster rau Taiv Vam kom Taiv Vam kom muaj qhov defense rau yaav tom ntej. Xwb mus tom ntej no mus tham txug teb chaws Amelikas mus rua Ukraine ntawd. Es kuv muab tas tham rau peb tas lub caij nuav no mas nyob rau hnub Tuesday tag lug lawm na, Tuesday tag lug no mas peb puav tas le kws Putin hab Biden ob tug sib tham ntawm kws lub video conference. Mas ob tug sib tham txug mas le kws Biden tau has rau Putin tas kom Putin tsis txhob tua Ukraine. Tab sis mas Putin kuj tsis leeg qhov nuav, nws kuj tas nws coj tub rog mus nyob rau ntawm sab cam teb npuas rau Ukraine ntawd mas vim tas Amelikas hab NATO thaab plaub lawm, ces nws ntshai tsam ces mus tua lub teb chaws nws xav coj tub rog mus nyob rau ntawd xwb. Tab sis mas Putin has tas kuv yuav tsis tau tua Ukraine sai. Tab sis mas cov intelligence mas puab tas raws li puab noog cov xaim lab hab puab noog cov xuv sib tham ntawm Russia mas puab tas puab npaj tua Ukraine rau lub ib hlis ntuj pib nuav. No ces qhov nuav qha tau tas ib qho kws teeb meem luj. Ces lub as thiv nuav kag tom qaab kws Biden tham tag na, no ces nag hmo ntawd faim tub rog nruab ntug Amelikas teb puab xa ib co engineer kws moog sab teb chaws Ukraine. Mas cov nuav cov kws moog paab tsim hab moog paab khu cov tham thab rab kaj kws nyob tsaws tim lub teb chaws Ukraine rau puab lawm. Has tau ib qho kws yuav qha tas yuav li caag txawj zoo hab nyob yog li caag hab thaum kws puab tua yus cov tshav nyooj kws puag tag qhov chaw nyooj tsaws tsis tau lawm yuav ua li caag. Ces qhov no qhov kws vaam phem ces tam sim no kag puab xa ib paab no rau tid lawm, ces muab qha rau peb tas kev ntsuj rog nuav yog yuav muaj luj rau yaav tom ntej yog sib tua. No mas kuv xav muab tham tas vim li caag kws Russia xav tua Ukraine. Mas ntau ntau tau has tas vim Ukraine teb chaws ntawd thaum ntej yeej yog xab phaj Soviet kom puab tawg xyoo 98 ntawd lug moog ua puab lub teb chaws. Tab sis mas nyob huv Ukraine teb chaws ntawd, ntawm kws 30 percent yeej yog tuab neeg Russia, vim puab muaj ntau haiv neeg nyob rau hab. Ces txhais tau tas 30 percent yog Russia, ces Russia tuaj tua ces cov ntxeev xwb, ces rov qab swb xwb. Hab tsis ntawd xwb los Russia tau txhawj txug qhov tas tam sim no kas Amelikas hab NATO puab tau haub tau ntxag Ukraine kom lawv moog nkaag ua member NATO no ces teb chaws Russia tsis txaus sab. Mas nyob Ukraine teb chaws no mas puab yuav ib co gas rau ntawm teb chaws Russia lug rau huv, vim puab no no hab ces puab yuav lug moog rau txuj kev ua hluav tawg, ua zaub mov noj, vaj tse kws ua cua suv tej ntawd. No ces Russia tau threat tas yog mej ntxeev sab moog ua NATO tog ces peb yuav cut tej ntawd hab. Ces txhais tau tas txawm le caag xij mas tam sim no mas Ukraine nyob le tug nkauj nyab kws Meskas los dleev, NATO los dleev, vim NATO Meskas tuaj tog na, ho Russia los dleev na. Ces txhais tau koj tig tau los tod dleev, tig tod dleev ces koj tham ob tug hluas nraug. Ces tam sim no kag no ces kev kub ntxhuv mas txhais tau tas yog tas Russia tua Ukraine ces NATO yuav tua hab, ces yuav sib tua. Ces qhov Russia tsis txaus sab mas vim tas Ukraine pheej yuav maj mam tig lug ua NATO hab no na. Ces txhais tau NATO yeej ntxag heev lawm, tab sis mas Ukraine tsis tau leeg hab xwb. Ces txhais tau tas qhov no qhov teeb meem kws yuav muaj rau yav tas vim Russia tsis xav kom NATO nyob ze ze Russia cam teb, yog no muab qha kam peb vau li ntawd. Txawm muaj tom ntej no mus tham txug teb chaws Amelikas hab Khmer los yog peb tas Cambodia. Es muab tham rau peb tas lub as thiv no kag no mas lub kab xuas kam khab teb chaws Amelikas puab tau pab kaj tas puab txav tu nrho tsis pub muag khoom rag phom rua Khmer. Yeej vim tas Khmer tau muaj kev sib raug zoo nrug Suav lab cov tub rog, kws Suav lab tau muaj ib tib phom tuaj nyob rau huv teb chaws Khmer. Tsis ntawd xwb kuj tau hnov tas Hun Sen kuj npaj yuav mus ntsib Min Aung Hlaing tus coj teb chaws Phab Maj, hab yuav caw Min Aung Hlaing los mus koom rau huv ASEAN sib tham, rau qhov tas lub zag dlhau lug kws puab sib tham nyob rau kuv sab teb chaws Brunei no mas tas puab tau hab tsis pub Min Aung Hlaing yog tus coj Phab Maj tam sim no tuaj nkaag sib tham. No ces Hun Sen tas Hun Sen muaj caw kom nws tuaj tham rau zag tom ntej vim tas Khmer yog tus caub phaj rau xyoo tom ntej sib tham. Ces Amelikas txav tsis pub muag rag phom rua teb chaws Khmer lawm, seb muaj le caag lawv muab tham peb paub le ntawd. Xwb muaj tom ntej los mus tham txug teb chaws Amelikas no puab yuav boycott los puab tsis xa nom tswv moog koom Olympic rua tim kws, txhob txwm rua tim kws Suav lab Pakees. Mas nag hmo ntawd npav no tab npas puab tau pab kaj tas lub ob hlis ntuj xyoo tom ntej nuav no ces puab yuav muaj Winter Olympic rua tim Pakees. No ces Amelikas tag tag mas ib lub teb chaws twg koj tsum tau xa nab kis las moog, koj tsum tau xa koj cov official cov nom tswv moog koom hab. Tab sis mas npav no tas xyoo nuav ces Amelikas yuav tsis xa nom tswv moog koom, koj yeej tseem xa cov nab kis las moog sib tw kom cov official lug ntawm lab tab npas puab tsis xa moog koom. Ces txhais tas qhov no qhov Amelikas boycott tas vim Suav lab tau muaj kev kws peb tas tsub muaj tsim txom cov tuab neeg tsawg kws nyob rau puab teb chaws hab muaj ntau yaam rau cov Tibet hab cov Uyghur rua ntau qhov chaw. Ces txhais qhov ib qho Amelikas tau boycott qhov no kom nab kis las yeej moog tab sis mas tas cov nom tswv tsis kam moog. Txawm muaj tom ntej los mus tham txug kws vaccine nyob rua teb chaws Amelikas nuav, es nub nua kag kuj tau hnov kws lub npau li xab Pfizer kws ua vaccine tiv tag kab mob 19, hab ntawm kws WHO los peb tas lub koom saib txug kev noj qab huv nplaj teb tau ntsuas ib qho statement tuaj tas koob tshuaj vaccine lug ntawm kws Pfizer kws koob booster na, koj moog nkaug koob peb ntawd muaj peev xwm tiv thaiv tau tug kab mob tshab Omicron rau qhov puab tau muab kuaj tau es hais li ntawd tuaj rau peb sawv dlawg. Xwb muaj tom ntej kuv coj peb tham txug xwm kws nyob txawv teb chaws yav tom ntej los mus tham txug teb chaws Canada, Australia, Askiv hab txug le kws Winter Olympic tim Pakees. No mas nub nua kag kuj tau hnov Askiv rua Canada rua teb chaws Australia, peb lub teb chaws nuav tom qab Amelikas tau pab kaj qhov boycott kws yuav tsis xa nom tswv moog koom Olympic tim Pakees rua lub ob hlis ntuj nuav. Ces tom qab los mus kag kuj tau hnov Amelikas has lawm ces Askiv mus rua Canada hab Australia tau pab kaj tas puab los yuav tsis xa nom tswv moog koom, kuj tsuas xa cov nab kis las moog koom xwb. Ces qhov ntawd tuaj ces Suav lab kuj yog txaus txhawj, Suav lab kuj muaj kev ntsaws sab txug qhov nuav kawg nkaus. Txawm muaj tom ntej los mus tham txug le kws Nyij Pooj ua ib qho kev rov qab ntsaws sab rua kws lawv qab teb hab ntawm teb chaws Suav. Es muab tham rau peb tas nub Tuesday tag nub kag lawm mas muaj txug 100 tawm leej cov phub thees ntawm teb chaws kws Nyij Pooj, puab tau moog saib lub toj ntxas kws hu ua Yasukuni, Yasukuni. Mas lub toj ntxas nuav mas lub toj ntxas kws puab log le kws 2.5 lab tug tub rog. Tab sis feem ntau yog cov tub rog kws lub caij xoom kham luaj khaab thib ob, kws kav muaj txug 14 tug thawj hau rog kws tau tuag puab muab coj faus rau huv. No mas qhov nuav kag tog kws lub teb chaws kws lawv kaab teb hab Suav tsis nyam hlo le mas vim tas cov nuav yog cov thaum lub caij kws thaum xyoo 1910 mus txug 1945 mas thaum ntawd Kaus Lim mas tau raug Nyij Pooj tuaj caij tsuj. Ho teb chaws Suav los tub yam nkaus thaum ntawd Nyij Pooj tuaj caij tsuj muab puab cov ntxhais coj mus ua nas dlav rua puab cov tub rog. Ces txhais tau tas cov ntxhais cov quas puj zoo nkauj ces puab muab coj mus ua dlev npua, ces ua rau puab hais tej neeg Kaus Lim kaab teb hab txhua le kws Suav kuj muaj kev chim sab lug txug taag nuav. Yog le kws tas vim cov kws tub rog nuav hab cov thawj rog cov kws tsim teeb meem lub caij nyoog thaum ntawd no ces txhua txhua xyoo kws cov lawmaker puab moog kws txhua xyab moog hawm cov nuav ces ua rau lub nplaj teb tsis hais le caag kom Suav hab Kaus Lim kaab teb tau muaj peb pab nam has tas tsis txaus sab qhov no vim yog pheej tseem moog hawm cov nuav ces txhais tas yeej tseem kws muaj txuj kev kws yeej tseem tsis tau thov txim qhov kws thaum u tau ua phem rua teb chaws Kaus Lim kaab teb hab ntawm kws saab teb chaws Suav ntawd. Mas kuv xav muab tham rau peb tas qhov puab chim sab tshaj plawg vim tas thaum xyoo 1910 txug 45 mas muab tham rua huv Kaus Lim kaab teb hab Suav los tub yam nkaus. Mas thaum puab tuaj txug koj lub zog na, puab tua yeej puab tuaj tswj koj lub zog no ces vim cov tub rog Nyij Pooj mas puab tuaj ces tsis muaj quas puj tuaj, ces puab yuav coj cov ntxhais zoo nkauj, cov nam tsev kws zoo nkauj ib tug me nyuam los xij, puab coj moog ces puab coj mus ua tej lub ua tsev rau ces puab coj nyob ib hoob ib hoob na. No ces txhais tau tas tsis yog laam dleev dlawb, puab kev nyaj ntawm cov tub rog mus dleev na. Ces txhais tau tas cov tub rog ces puab ncaim quas puj ntev ces puab them nyaj tom nuav ces puab mam li moog dleev. Tab sis mas tug quas puj ntawd ces raug dleev dlawb xwb, nws tsis laib nyaj, nws tau mov noj xwb. Mas yog ib qho kws mus yug cov tub rog kom nyob taug. Ces txhais tas tub rog mas tsis yog mus dleev dlawb xwb, puab kev nyaj hab. Koj them nyaj mus dleev kom them nyaj rua rov qab them rau thawj hau rog, tus thawj hau rog rov qab muab cov nyaj lug mus ua kws nyaj hli rau suav dlawg hab. Ces qhov no ib qho kha tas yog ib qho kws mus vias cov nyaj mus lug xwb. Ces tus ntxhais tus quas puj ntawd ces raug dleev dlawb xwb. Ces ib hnub twg yuav nyam lug 100 leej lug dleev koj los yeej tsum tau kaam, tsis kaam ces raug ntaus raug ncaws na. Qhov no qhov kws puab chim sab lug txug naj nug nuav. Xwb mas tod thiaj li mus tham txug Viaj Nam has tus kab mob 19 kws nyob rau nag hmo lawm kws hnub tim 8 kob hli ntuj, has tas Nyab Laj muaj kev tuag li caag has txug kev kis kab mob. Mas nag hmo ntawd cov kis tshab yuav muaj 14,599 leej kis tshab. Xws li kws cov kis tshab coob tshaj plawg kws nag hmo ntawm cov xeev yog Ho Chi Minh City kis 1475 leej. Ho xws li kws Thaj Neej yog lub xeev kis coob thib ob yog 874 leej, ho lub xeev kis Hab Noj, Hab Noj yog kis 396 leej. Ces muab xam nag hmo ntawd Nyab Laj tuag yog 230 leej tshab ntxiv, ces Nyab Laj twb tuag yog 26,930 leej moog lawm. Ces hnub nuav yog hnub Thursday ces peb sawv tau paub txug. Xwb mas tom ntej no mus tham txug Thaib teb tas nag hmo yog hnub vas phuj Thaib muaj kev tuag li caag ntawm kev kis kab mob 19 nag hmo los Thaib tas Thaib kis tsawg lawm, yog 3,618 leej kis nag hmo tshab ntxiv, kom Thaib tuag 38 leej tshab nag hmo. Ces muab xam Thaib twb tuag lawm yog 21,035 leej. Ces muab xam tus Thaib kis lawm xwb Thaib twb kis 2,152,384 leej cov kis txij li nag hmo moog. Es hnub nuav ces tsis tau paub txug tas Thaib puas kis li caag. Xwb mas tom ntej no mus tham txug teb chaws Nplog lub caij nuav yog lub caij kws ntuj no lawm, has tas lub as thiv nuav mas yuav no heev rau tim teb chaws Nplog. Has tas xws li kws sab 10 tej hnub tuaj no mas puab yuav no mus txug li 6 mus txug 21 degree Celsius na. Ho sab 10 tej hnub poob ces yuav yog 12 degree mus txug 31 degree Celsius. Ho sab kws qaab teb na ces tseem yog 16 degree txug 32 degree Celsius. Ho lub xeev Xais Xoom Npoos mas yuav no heev na, peb cov Hmoob nyob rau Loob Xas, nyob rau Pha La Vej, nyob rau peg kws Kij Tsab puab nyob na, mus rau kws Kij Tsab, mus Lauj Thoj, mus rau kws puab cov nyob peg Pha La Vej mas yuav no heev na. Puab yuav no 4 degree mus txug 25 degree, sawv ntxuv yuav no 4, ib tag hmo yuav no 4 degree mus txug 25 degree ces no heev. Ces mej cov nyuj cov twm yuav tau saib xyuas tsaam tuag na. Mej no qhov xu ces qhov no mej tas yuav no mus txug rau hnub vas xaum as thiv tas ntej lub si yuav no heev. Ho huv Vias Cas mas yuav no 16 degree mus rau 31 degree ces ok hab, 16 ntawd ces yeej no lawm hab tab sis mas khoom thav mab das muab khav rau peb paub li ntawd tas. Lub as thiv nuav no ces yuav no heev tim teb chaws Nplog, Xaiv Xoo Npooj yuav no heev. Xiv muaj tom ntej los mus tham txuas tag nag hmo hnub tim 8 nag hmo ntawd Nplog teb puas kis kab mob 19 li cas. Mas nag hmo ntawd Nplog kis yog 1209 leej ces Nplog tuag tsib leej tshab ntxiv na. Xiv los mus tom ntej kuv tham txug cov xeev kws muaj peb cov Moob nyob ntawd ces cov xeev kws Nplog nyob kuv tsis tham. Mas tas nag hmo ntawd huv Nab Qhov Loos Vias Cas cov kis tshab yog 687 leej, xeev Npaum Kaub kis 80 leej, xeev Ub Dum Xais kis 60 leej, lub xeev kws Kheem Vias Cas kis 36 leej, Xais Nyab Npus Lis kis 29 leej, Xais Xoom Npoos kis 22 leej na, sab Loob Xas rau Phav Lab Vij ntawd mej kis 22 leej os. Npaus Lis Kham Xais kis 22 leej, Xiab Khuam kis cuaj leej hab na, Huas Phas kis xyaa leej na. Ho xws li kws tas txij li no moo moo ces tseem tshuav 12100 leej tseem mob huv Nplog teb, ho tuag tag nrho moo los yog 219 leej lawm. Ces muab tham rau peb tas kuv kuj tau hnov cov xuv tas sab Xiab Khuam na mas puab mob hab. Peb Moob mob coob kom puab tsis qha, vim peb Moob mas puab ntshai tas qha ces puab muab koj kab tua na, ces tsam tuag ces tsis muaj zoo nteeg na, peb Moob xav no na, ces mob los tsis qha, mob los mam ntshav tshuaj noj mob zoo taub hau. Tab sis kuv nug mej tas mej puas tiv thaiv kom txhob kis lwm tug? Puab tsis tiv thaiv na, puab tseem muag khoom tab laj na. Ne, peb Moob Xiab Khuam mej cev faj na, kuv hnov cov qauj zoo, tsis ib tug has xwb, tsib leej has qha kuv na. Mej muag tab laj mej cev faj, cov muag khoom tab laj puab mob ib txha na, kuv qha mej xwb na. Mej cov kws muag tab laj na, mej cov Moob kws pem Xiab Khuam pem Phoo Xab Vam na, kuv hnov tas ib rooj tshoob puab mus ua rau sab Noom Hej na, mob tag li ne. Nyuam qhuav ua lug li lub as thiv tag lug xwb na. Mej cov Moob Noom Hej mob coob tab sis na, cev faj na. Kuv nyob Mes Kas kuv xav maj paub txug tej nuav na. Kuv nyob Mes Kas kuv paub Noom Hej mej mob coob lawm, cev faj. Hauv Phoo Xab Vam kag Moob mob coob na. Cov Nplog kag mas kuv tsis paub, Moob mob coob na. Moob mob coob huv Nplog lauj. Cov nag maum Moob twb mob hab na, qha mej na. Tom tab laj mej mus yuav khoom noj kaus Moob mob hab na. Nplog los kuj mob hab na, cev faj. Vim puab tsis tuaj muag khoom, puab tsis tau nyiaj, puab tuaj mob los noj Tylenol, mob los noj tham cai, noj kws pa laj tuaj na. Ces kis mej, kuv qha rau mej os, txuag txuag lub caij no na, mas txhob mus muag tab laj os. Txhob mus muag vim cov tod mob los puab tuaj muag khoom koj mus koj kis. Mas kuv tham qha mej li ntawd xwb es sib ntsib dlua na. Nyob zoo, kuv yog Zeej Xeeb Thoj.